Мирнэй оройуонун Светлай бөһүөлэгэр сахаларга сэдэх куукула курдук уустук көрүҥү айан-тутан таһаарар уран тарбахтаах дьүөгэлии кыргыттар олороллор. Бу бөһүөлэккэ бастаан эриэккэс куукулалары Туйаара Дегтярева оҥорон саҕалаабыт. Бу Мирнэй оройуонун Светлай бөһүөлэгэр олорбутум уонтан тахса сыл буолла. Бэйэм үһэ бүтүн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Манна оҕо уһуйааныгар иитээччинэн үлэлиибин. 2016 сыллаахха аан бастакы куукулабын оҥорон боруобалаабытым. Интернет ситимигэр дьонно куукула оҥороллорун олох сөҕө-махтайа көрөн бараммын олус үөрэниэхпин баҕараммын оннук оҥорон саҕалаабытым. Онтон бу оҥоһуллар материаллара полимерная глина диэн буолар. Эбэтэр глина аккирастаах буолар сөп. Полимерная глина уонна бэйэтэ хатар глина уонна буһарыллар глина диэн. Ону мин үксүн полимерная глинанан туттабын. Бу илиилэрин, сирэйдэрин глинанан оҥоһуллар. Онтон бу каркасный куклалар буолаллар. Туохтар хамсаабат. Оттон бу биир шарлиннай кукла баар. Шарлиннай диэн улаата диэтэ атаҕа барыта хамсыыр диэн сөп. Уксай миннэ куклаларым темалара сахалыы стиллээх диэн. Тоҕо диэтэххэ бэйэм урукку идэбинэн саха тылын учуутала этим. Ол иһин саха культуратын дьоҥҥо сырдатар, тарҕатар сыалтан оннук именно сахалыы матыыптаах куклалары оҥорбун сөбүлүүбүн. Оттон кукла оҥоһуллуута диэн эмиэ туспа история курдук буолар буоллаҕа дии. Түргэнник да оҥоруохха сөп, холобура хасыырытын бириэмэҥ хайда бириэмэлээх, хайда сололоох курдук. Мин бэйэм үлэлиир буоламмын үлэм бүттэн үлэбиттэн свободтах үлэбиттэн көҥүл бириэмэбэр эбэтэр өрөбүллэрбэр игин оҥоробун. Ол иһин чэ саамай түргэнник оҥоһуллара диэн нэдиэлэ буолуон сөп, онтон чэ икки ыйга диэри уһуон сөп. Материалларын атыылаһабыт. Рукодельный маҕаһыыннартан эбэтэр билигин ити туохтар маркетплейстар игин дэлбитэ тарҕананнар, онон сакаастаан ылар билигин биһиэхэ холобура манна бөһүөлэккэ олорор дьоннорго быдан табыгастаах курдук. Куукулалар сирэйдэрэ атын атыттар манна куукула обраһын хантан эрэ көрөҥҥүн оҥороҕун дуо эбэтэр өйгөр маннык киирэр? Оттон көрөн даҕаны оҥоруохха сөп холобура туох эрэ үчүгэй баҕайы хаартысканы эбэтэр туох эрэ үчүгэй картинка бөҕөтө баар дии билигин интернет ситиминэн тарҕаналлар. Ону эмиэ көрөн баран холобура ханнык эрэ обраһы сөбүлээн көрөн баран эмиэ идея киирэр эбэтэр Дьэ оннук курдук төрөөн тахсаллар бааһынайдаан. Бу саамай уһуннук оҥоһуллубут куукулам бу буолар. Мантыкам буоллаҕына Августина Филиппова биллилээх биллилээх модельер, дизайнер-модельер юбилейыгар былырыын туох буолбута, конкурс буолбута. Кини моделларынан куукула конкурса буолбута. Онно анааммын оҥорбутум. Кини Орто дойду диэн моделынан сирдэтэммин, онно майгынатаммын. Бу Орто дойду диэн холобура бу бу ол иһин ол Орто дойду символлара бааллар манна бу аал лук мас Була сардаана сибэккилэр, үөһээ өттүгэр үөһээ дойду символа буоллаҕына хотой диэн курдук буолар дии. Кэннигэр эмиэ бу туохтар бааллар, бу орто дойду олохтоохторо эр киһи уонна дьахтар диэн. Бу буоллаҕына эмиэ төрүүр-ууһуур бэлиэ дии сахалыы орнамент. Мантыкабын чэ почти икки ыйтан ордук оҥорбутум. Мантыкам бу куукулам уонна ол конкурска үһүс миэстэ буолбута. Уонна быйыл Амма ыһыаҕар эмиэ номинация ылбыта ситэри симэммит сыахай диэн номинация кыайыылааҕа буолбута. Выставкаларга 2020 сыллаахтан хаҕалаан кыттан хаҕалаабытым. Ол иннигэр дьиэбэр олороммун бэйэм дьарыктанар этим. Улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын Миннэйдээҕи культура управлениетыгар. Кинилэр өйөөннөр хас сыл аайы Якутия мастеровая конкурска илдьэ баран кытыннараллар. Уонна бал Снежной долины сыл аайы кыттабыт. Уонна Ньурбаҕа международный этнофестиваль буолбут, онно баран эмиэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбитим. Туйаара ис киирбэх сэбэрэлээх, чоҕулуччу көрбүт уоттаах харахтардаах, сахалыы мөссүөннээх куукулалары оҥорору чахчы баһылаабыт. Кини араас күрэхтэргэ кыттарын таһынан, билигин номнуо куукула оҥорорго маастар-кылаастары ыытар. Бу схеманы тутуһаммыт оҥоруохпут. Биһиэхэ основной каркаспыт бу мантыга пластиковый бутылка буолар уонна борубулуоха буолар. Куукулабыт уопсай объемун пищевой фольганнан оҥоруохпут уонна биһиги бүгүҥҥү сорукпут бу пластигынан, маннык пластигынан сирэйин уонна моонньутун хайыахпыт, бэйэбит лепигынан оҥоруохпут. Бэйэм онлайн мастер-класс ыытабын. Оннук мастер-класстардаахпын уонна бу хаҥа бу сылтан саҕалааммын, эмиэ дьоҥҥо үөрэтэн саҕалаабытым. Дьокуускайга быһайым бараммын мастер-класс ыытан кэлбитим уонна бу сотору бу Иисус түмсүүтүгэр баар дьоннорго анааммын бу өрөбүллэргэ эмиэ мастер-класс ыытыахтаахпын. Үөрэниэн баҕалаахтар олус элбэхтэр, наһаа үөрдэр. Онон бу үөрэнэн саҕалыахтаахпыт. Уже хас даҕаны нэдиэлэтээҕим набор туолбута. Наһаа үчүгэйдик куклам олороллорун истэммит, группабытыгар бэйэбит ыҥырбыппыт бу кыргыттары. Светлайга олороллор, наһааталар, нахпаҕайылар уонна булана ити кукла оҥорооһуҥҥа наһаа интэриэһинэй баҕайы процесс бэйэтэ. Кукла оҥорооһун хахалыы таҥастаах, иҥин барыта. Уонна бу прикладное творчество, национальное прикладное творчество хаҥа хүүрээн буолар. Кэнники кэмҥэ олус тарҕаммыт уонна буоллаана бу иккиэн буоллаана светлайга олорор буоланнар үчүгэй баайытык коллектив мини-коллектив курдук иккиэн хүбэлэһэннэр наһаа үчүгэй куукулалар айаллар. Бэйэлэрин хүрэллэрин чахчы лепигынан таҥастарын бэйэлэрэ олох айан олох аксессуардарын, куукулалар кырабаайылар буоллаҕа. Кыра даҕаны улахан да куукулалар бааллар. Онно бартын аксессуардарын, эгин бартын ымпыын-чымпыын бартын отой олох билбит кыргыттар буолаллар. Маннык маастар-кылаастарга сылдьан куукула оҥорор маастардар сыллата эбиллэн иһэллэр. Холобура, Туйаара үлэлэригэр үөрэнэн Сахаяна Аммосова билигин бэйэтэ улахан быыстапкаларга кыттар куукула оҥорор маастар. Бэйэм төрдүм Үөһээ Бүлүү, Боотулуу. Мин Светлайга 2014 сыллаахха кэлбитим үлэбинэн. Бэйэм идэм буллаҕына туох медсестра Сиэдэйдээҕи балыыһаҕа үлэлиибин. Мин буоллаҕына, атын мин тугунан үлэлиибин буоллаа дии, маннык сменаннан. Ол иһин буоллаҕына, мир дьиэбэр олорон иһин тугу эрэ дьарыктаныахпын баҕарар этим. Ото мин и так били истинээччибин, кыра-кыралаан игин ийэм буоллаҕына кыра сылдьа сырыттахпына наар истинээччи. Ону бэйэм кыра-кыралаан оҕобор игин таҥас тигээччибин, онтон буоллаҕына тугу эрэ оҥоруохпун наһаа баҕарар этим. Онтон бу как раз Туяра Дегтярева соседкам буолан хаалбыта, ону кытта билсиспитим, онтон киниттэн ыһылтааммын туох мотивация ыламмын эмиэ наһаа үчүгэй куклалары оҥортуур этэ кини бастакы учууталым диэхпин сөп диэбит сөп онтон ол хайааммын бэйэм туох хайааммын эмиэ бу оҥортуур буолан хаалбытым икки бу Түөрт сыл буолла быһыылаах. 2000 сылтан 4-5 сыл буолла быһыылаах хат өйдөөбөппүн. Хаамай бастакы куукулам бу, бу сылдьар бэйэм. Бэйэм просто олороороммун оҥорбутум. Наһаа табыллыбатах ирэйэ гынан баран. Мин буоллаҕына, например, түһэн көрөөччүбүнэ. Мин таҥастарын игин хаһан да эскиз диэнигин билбэппин. Эскиз диэни былырыын билбитим. Эскиз диэн тугун ону мин хатаан уруһуйдаабаппын аны. Ол иһин истин олордохпуна кырдьык эппиккэ бэйэтэ тахха турар. Уонна мин бир тугу эрэ ровно токкуйдаабытым курдук буолбат син бир истин олордоххуна үчүгэй баадык бэйэтэ оруну-оругар түбэһэн хаалар. Бу полностью шарнирная кукла. Мин хаһан оҥордум этэ маны? Бу сайын бүтэрбитим. Март ыйтан саҕалаабытым уонна июнь ыйга бүтэрбитим. Уһун баатын оҥоһуллар дьиҥинэ. Парига уһуллар бу сахалыы фея диэбит курдук. Дьэ, ону мин лыахчаанынан аттаатаҕым. Илиитэ туга төбөтө барыта хамсыыр. Паригын уларытыаххын сөп. Бу аан бастакы шарнирнай куукулам буолар миэхэ. Кырдьыга да кыргыттар айан-тутан оҥорбут куукулалара бары бэйэлэрин курдук нарын-намчы быһыылаахтар уу сахалыы ис киирбэх сырдык мөссүөннээхтэр. Харахтарыгар дьээбэ-хообо, хорсун санаа, оҕолуу үөрүү кыымнара чаҕылыҥнаһаллар. Былаан элбэх аһа. Ити былаан элбэх араас идея иһин кэлэ-кэлэ турар. Аны оҥорор баҕа баһаам бириэмэ тиийбэт диэби курдук сөп. Онуттан улахан выставкаларга эмиэ кыттар баҕа баар. Холобура, хаһан эмит Россия таһымыгар хаһан эмит тахсыбыт киһи диэн баҕа санаа баар. Дьон хатаастаан игин оҥотторо буолла туохха хатаастыыллар? Дьоннор заказ, үксүн заказка оҥоробун. Бу буоллаҕына билбэйбэр оҥорбуттарым бу эрэ турар буоллахтара дии. Заказка буолан үксүн саҥа дьыллааҕы хаарчаана, чысхаан бэлэххэ хайыыллар, бэлэххэ оҥоттороллор. Эбэтэр били ким эрэ бу миннэттэн, үксүн миннэттэн хахысыр буоллахтарына били ким эрэ көһөн барар, холобура үлэлээн бүтэн Саха сириттэн көһөн барар дьоннорго бэлэх гынаннар сакаастааччылар үксүтүн. Эбэтэр били мин ол Саха сириттэн ыраах тиийэн, ханна соҕуруу тиийэн олорор дьоннор эмиэ били бэйэлэрин Саха сирин ханыы сылдьыахпытын баҕарабыт диэннэр эмиэ хакаастааччылар. Ону көннөрү коллекционердар эмиэ олус элбэхтэр. Куукула коллекциялыыр мунньар дьоннор онно эмиэ хакаастыыллар. Оттон бэйэм оҕо эрдэхпиттэн уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн, кыра эрдэхпинэ хаамай баҕа санаам дьиҥэр художник киин буолуохпун баҕарар этим. Ол баҕа санаам туолбатаҕа, педагогика өттүгэр бардаҕым дии. Онон баран ол уруһуйум иһин бир били үйэм тухары миигин батыһа сылдьар оскуолаҕа үлэлиир эрдэхпинэ, били саакы эрдэхпинэ иһин бир наар уруһуйдуубун. Уонна иһин бир били илиибинэн тугу эрэ оҥоруохпун баҕарарым наар бэйэбин кытары баар буолааччы. Ол курдук оттон ол бастаан эппитим дии били куукулары көрөн баран муҥхааһы билээбитим диэн уонна туох көрдөөбүтүм, информация көрдөөбүтүм хантан маннык үөрэниэххэ сөбүй диэн. Онон Дьокуускайга эмиэ оннук дьарыктанар дьоннор баалларын билэммин мастер-класска суруйтараммын мастер-класска Айталина Иванова диэн кукольницаҕа преподаватель, колледж преподавателигэр онно үөрэммитим аан бастаан. Онтон саҕалааммын уже бэйэм Ютубка көрөммүн, игин үөрэнэн саҕалаабытым. Ол кэнниттэн өссө Каролина Парфенаҕа эмиэ онлайн үөрэнэ сылдьыбытым, Изабелла Кузьминаҕа эмиэ онлайн үөрэнэ сылдьыбытым. Онон кинилэргэ эмиэ олох махталым муҥура суох. Ити курдук куукула тигиитэ Саха сиригэр салгыы даҕаны өссө күүскэ сайдар туруктаах сүүрээн. Бу куукула оҥорор икки маастардар олус талааннаахтар, мындыр өйдөөхтөр уонна элбэх тиэмэҕэ үлэлииллэр. Ордук киһи кэрэхсиирэ диэн саха фольклора, остуоруйа, олоҥхо тиэмэлээх куукулалары оҥорон таһааран саха норуотун культуратын ыччакка киэҥ эйгэҕэ тарҕаталлара.